Hello guys. Tuni kho hi ka unu anao achapa na. Apen jeh a chu tuni hi a birthday, maicham sempeh na kanei diu ahin. Akhomi ten, nu ten na maicham sempeh diu ahin, na ve u tang guys. Ahile, chu hi tile, kanu na ama dinga ape tang guys. Chule, chu hi akhomi te dinga mai thei um tah kulam hin, ama hi nupi ho dinga manchah thei tah hi. Chule amaho, yo kho kulun ho guys. Kipa um behseh se. Tunia hi ama maicham sempeh na hung hi ding hin, na ve khom cheu tang guys. Na ve lou hite. Ama hi tile alen de nu ong. Nei choi hoi. Dai ta, dai ta. Dai, a choi, dai ta. Dai ta, dai ta. Ado, ado, ngalang. Koma um le ngalang, ngalang si. Ama an choi to go kit nai na. Tho amu ta ta hai go tho. Tho ang to mu li. Pom tha du lim ka la a cho. Hatna ban cha le chun Pathen lungset le chang un. Ko na ko na ong kilha doh nung nung sang wa chilai ni chung mun a. Chapa mial dei un ta Pathen in phatthei eiboh nau. Nu te hon hom cha dong le. Kikhom khom thei dinga damna eipeh uva Pathen kathangvah in. Keiman Bible chang khat hin sim inge katin, tuna ikimanchahna diu chu. Kei conduct hung hitan, tilkhou eiseipeh diu kani Thangsang api tin. Chuteng le, inneite langa kon hihen lang, ahung kikhom nute langa kon jong le phat mang dingin nakihuhcheh uvin lang. Keiman Bible chang khat hin sim inge katin, kipatna dingin taona hin mang inge kati. Thuchih bung 22 chang 6. Chapang chu chonna ding dol in, houkhah le chun ateh gija suh jong asuh lim lou ding ahi. Athutheng simdoh nau tunin pan phatthei eiboh peh un tin. Kei hatlou pen tah jong nang taona hin mang nei in tin pe tao u ta. Lai mun a hin, Pathen in thil eipeh u. Mihem tampi chang nom a chang thei lou. Eiho insung mi channa uva, nuten, hitabang a hi taopeh dinga, hitabang dan phat ho inei jal uvin, nute ho jouse jong mi vangpha hi, nute jong mi vangpha hiuvin, tuna hung kikhom ho jouse, nute ho jouse chunga jong kipa thu kaga phong in, nangho jal pau Pathen kathangvah in. Kipa um kasa mong mong in, ajeh chu, Thingboi hi hesoh kei uvin, hesoh kei uvin, hitabang mi ham ti hi he uvin. Kavah ve lai le, Thingboi chunga jong kipa thu hi kasei nom nom jingin. Nao lei ni u ajing tam ang hin, ajing tam a chun, ning dei te na tukan na kahung le, nao nei ta le, kalhai nu le, Thingboi ni nunga mong mong jing e, chapa khat le ni hin damsel a nagah nei katin kalhai jing e, kei jong chu kipa thu toh kasei in. Kakipah mong mong in ajeh chu ama hi mi tibep jong phalou, mi tong bang lou ahin. Damsel a, chanu khat anei in, abanu khat avah nei kit in, apa khat avah nei kit in. Thingdol in jong, ahing kei a ti dingin aum in. Tuchung dehdeh hin, katha in, kapa in, chapa in, hoitah a gah nei kit in. Kipa mong mong in Pathen in, ama jong alungset in, angailu in, aban kit in, apasal jong alungset in, aban kit in, insung mite jong Pathen in eilungset e ti hi kamu in, Pathen kathangvah in. Mihem tamtah hi, ichan gei in melhoi hen lang, mi lhingset, le atahsa lhingset jong le, hitabang a cha le nao nei dol a hi, ahina ding bang a neilou mihem tampi hi akim in, ama hi ahina ding bang dol tah a, agah nei ho hi, agah le na mi vangpha tah in Pathen in ichung uva hin, na atong in Pathen in eilungset e ti hi insung miten na avel a tha an geldoh sang a na gah geldoh kit diuvin, ikitem uvin, ikiseipeh uvin ahi. Mi lungset them ka Pathen, ka kipah e. Tuni nikho pha nei musah uvin, nangma houin theng ka kikhen nung uva, tu phat na, hiche lai insunga, inneinu le inneipa phattheina boh a chapa na, kipa lo, hiche insung phattheina boh a jal a, keiho ipi sei jongle, nanga boh ka